El cambio en mí va a suceder. De tu palabra me voy a alimentar. Ven con tu espíritu a renovarme. Haz lo que quieras de mí, úsame y transforma mi vivir. En este ayuno de Daniel me voy a entregar. En este ayuno de Daniel me voy a derramar. Quiero oír la voz del Espíritu Santo y aún en En momentos en que la humanidad sufre con tantos desamores, el hambre, las guerras, el vicio, alimentando la violencia en nuestro mundo, esta emisora lleva hasta usted momentos de paz, amor y alegría a través de un programa hecho con cariño para su corazón. Ahora, con usted, la palabra amiga del obispo Macedo. Hola amigunan Dios bendiciona boso. Mi no por tarda hopi cu e video aki. Anto mi tin un mensahe pa boso. Wak, Jesus a bisa, Boso lo conoce e berdad y e berdad lo haci boso liber. Boso solamente por conoce e berdad cu ta Jesus cu a resucita ora bo tin Spiritu Santo. Si bo no tin Spiritu Santo, con bo por conoce esun cu a resucita? E, e Spiritu Santu ta, solamente Spiritu Santu ta kapas di revelá, di presentá Hesus pa bo. Nto, bo mester kore tras pa risibí Spiritu Santu. Bo mester kore mes, pasobra si no, bo ta bai keda sin konosé i e ora ei no ta bai tin e privilegio di ta libertat. Ta para skirbi, Boso lo konosé bèrdat i bèrdat lo hasi boso liber. Dios bendiciona boso den nomber di Jesus. Danki Dios. Ta momento di oracion. Ban papia cu Dios. Seguimos dándole continuidad al objetivo de atraer al Espíritu Santo. En esta segunda parte tenemos para ti otras siete orientaciones para mantenerte conectado con Dios. No olvides ponerlas en práctica. Habla de Dios para los sufridos. Jesús dijo que no debemos lanzarles perlas a los cerdos. Esto es porque cuando las personas están bien, se creen autosuficientes. Entonces, no desperdicies tu tiempo con quien cree que no lo necesita. Pero cuando les hablas a Dios a los sufridos, atraes al Espíritu Santo. Deja de ver programas impropios. No veas películas de terror ni veas escenas que inducen a la promiscuidad. Hay personas que se volvieron depresivas e incluso poseídas por el mal viendo rituales, viendo imágenes pornográficas y promiscuas. Guarda tus ojos, pues estos son la lámpara de tu cuerpo. No creas en falsos dioses. Cree en el único y eterno Dios, el Creador. Este es el primer mandamiento. Cuando solo crees en el Creador, lo atraes. No juzgues a las personas por su apariencia o clase social. No hagas esto, ya que Dios no juzga al ser humano por su nivel social o cultural. Él ve el interior. Sé fiel a Dios en las primicias. Honra a Dios en primer lugar en todo, y entonces Él será traído y hará morada en ti. No estés pensando en las cosas malas que hiciste. Normalmente cuando estamos orando, para debilitar nuestra fe, el mal atrae a nuestra memoria cosas equivocadas que practicamos. Él hace eso con la intención de acusarnos, avergonzarnos y callarnos. Pero es en este momento que tienes que intensificar aún más tu búsqueda y alabanza y creer que el Señor Jesús ya te perdonó. Además de eso, solo habla de tu pasado si es para glorificar a Dios, para avergonzar al diablo. Ora por las personas que quieren tu mal. Con seguridad sabes quién te desea el mal. Entonces, ora por esas personas. Cuando hacemos eso, cuando le pedimos a Dios por quienes nos odian, para que Dios les dé a ellas la misma oportunidad que nos fue otorgada, esto hace que el Espíritu Santo se sienta atraído por nosotros. Mi nòmber ta Godswin Winklaar. I awor aki mi bida ta bon. Mi tin Dios, mi tin e Spiritu Santu, pero no semper mi bida tabata bon. Mi ta kere ku mi bida tabata bon, pero e tabata leu for di bèrdat. Mi tabata tin un bida kompletamente desordená, spiritualmente bashí i. Mi tabata buska tur manera pa yena e bashí ei. Mi tabata sali buska fiesta, dibertishon pa por a yena e bashí, pero mi no por a logra yena e bashí ei. Nos tabata bishitando komo famia, bishitando iglesia riba djadumingu, buskando asina pa yena e bashí ku tabata den mi kurason, den mi interior. Pero di ningun forma mi por a logra yena e bashí ei. Anto mi bida tabata kompletamente desordená, sin sin Dios. Anto ta tin un un momentu ku a pone mi para ketu, ta ora un yu mi yu, hòmber di dies luna, a bira malu. El a haña un malesa ku dòkternan tabata tene pa su bida. Anto einanan mi a para ketu, desesperá, sin sa kiko pa hasi. Mi no sa kon pa solushoná e problema. Den famia tambe, familiarmente nos tabata tin problema ku e yu muhé. Anto tur kos a bini huntu manera en blòk. Tur kos riba mi. Mi no ta tin kon pa solushoná e problema ei. Mi tabata tin un bashí, anto mi no sa kon pa yena e bashí ei. Mi tabata sali bai fiesta, bai hasi deporte, anto despues di esei nos tabata bebe. Anto Buska un manera, algu pa yena e bashí, pero di ningun di e kosnan ei no por a yena e bashí. Den momentu ku mi tabata den fiesta, mi tabata kere ku asina lo mi por a logra yena e bashí ei, pero tabata enteramente otro. Mi tabata kere ku e bashí yega kas anochi, drumi, pone kabes riba kusinchi, einan e problemanan ta bolbe bin trobe den bo mente kon pa bo solushoná e problema ku e malesa di e yu, problema familiar. Enton tur eseinan a keda krese krese ku a yega un momento ku ya mi no ta sa kiko mas pa hasi. Desesperá na kas mi a risibí un invitashon di un amiga di mi kasá pa bishitá Iglesia Universal. Yegando Iglesia Universal einan nan nos mi a kuminsá bishitá riba djadumingu buskando asina e forsa den Dios pa wak ku mi por a logra solushoná e problemanan. Buskando Dios asina i pasando di djadumingu nos a kuminsá, mi a kuminsá hasi e e kadena riba djabièrnè, kadena di liberashon, i asina mi a wòrdu liberá di di mi problemanan. Anto mi a kuminsá skucha e palabra di Dios, pon'é na práktika manera e e E pastor ta prediká, bo tin ku buska e forsa den Dios, praktiká e palabra di Dios, asina bo por haña forsa. I esei mi tabata hasi, yegando kas, mi tabata repasá e e palabranan di esa Beibel, asina buskando e forsa pa mi por pasa dor di e problemanan ku ta tin na kas. Mi a wòrdu liberá, mi a haña forsa pa por perseverá den e kadena. Anto, sintando den e banki di di iglesia skuchando e palabra di Dios, m'a risibí un un palabra, un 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 palabra a mishi ku mi, a touch mi, ku ta un versíkulo den Mateo seis, 33 ku ta bisa, Buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá kos lo bin di mes, lo añadí. Anto, ora m'a yega kas, mi a bolbe pasa riba e versíkulo, mi a kuminsá lesa mi Beibel, Pa purba komprondé mas kiko e palabra, kiko e palabra ta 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 bisa na mi no, pa mi por komprondé mas mihó. Anto e palabra a bisa mi, okey, un algu a sende den mi mente, mi di bon, mi tin problema, mi tin un bashí, mi falta algu, kiko e algu ta? Anto ainanan un lus a sende den mi den mi mente, mi di, buska promé reino di Dios i su hustisia i tur sobrá kos lo bin di mes. Anto mi di, ok, mi ta bai kuminsá buska loke manera e Palabra di Dios ta bisa, bai buska Dios. I mi a kuminsá traha riba esei, buskando e e presensia di Dios, e Spiritu di Dios, pa mi por deal ku e problemanan i asina mi por tin un bida mihó i asina por yena e bashí ku mi ta tin den mi interior, den mi kurason. Anto asina mi a kuminsá partisipá Riba djarason ku ta e reunion di Spiritu Santu, mi a kuminsá buska riba e presensia di Dios, lesa mas tantu e Beibel. Anto mi haña un tep, loke ku ku ta mas mas esensial ta mi haña un tep serka e pastor ku ta bisa ora bo ke mas, bo tin ku duna mas. Anto asina mi di oke, mi ta bai duna mas, mi ta bai sakrifiká mas. E a presentá e kampaña di Israel. Anto mi di, ok, akinan mi ta bai. pa tur. Mi ta bai duna tur ku tin pa mi por risibí loke mi loke ku mi ke. Asina mi a partisipá na e kampaña di Israel, mi a wòrdu, mi a haña e kontesta i mi a haña loke ku mi ta mester. Anto asina mi a sigui partisipá na e reunionnan, tur dia mi ta resa mi Beibel, mi ta praktiká. Anto Anto mi a kuminsá hasi algu mas, mi ta kier mas, no? Mas di Dios. Anto mi a kuminsá buska mas di di Dios. Anto mi a skucha tambe ku pa bo por logra mas, ta e Spiritu Santu ta e úniko ku ta duna bo e sabiduria i forsa. Anto ai mama biska, mi bai buska konosé e Spiritu Santu. Anto einan mi a bai kuminsá traha riba esei. Mi a kuminsá hasi mi orashonnan, mi a kuminsá buska Spiritu Santu mas tantu. Anto e momentu mas dushi ku mi ta kòrda ta e momentu ku riba un djadumingu mainta ku nos tur, nos komo disipelnan, nos tur tabata reuní huntu na iglesia un djadumingu, kende seis ora di mainta promé ku e reunion di e prinsipal kuminsá, nos tabata reuní huntu alabando Dios, buskando Dios, buskando Spiritu Santu, pasobra e Palabra di Dios ta bisa, Buska i lo bo haña. Anto mi di, Oke, mi ta bai buska. Anto, alabando Dios, buskando, yamando riba Spiritu Santu, mi ta kòrda te ainda nos tabata tin un kantika ku nos tabata kanta, te ainda mi ta kòrda klar den mi mente kon nos tabata kanta, alabando, buskando. Anto, e momentu mas dushi di mi bida tabata momentu ku mi a risibí e Spiritu Santu. Un sensashon ku ku palabra bo no por splika esei. Ta algu maravioso, algu glorioso. Ora mi a wòrdu yená ku e Spiritu Santu, enton einanan mi a haña forsa, mi a haña e pas, mi a sinti un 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 trankilidat. Anto e forsa di Spiritu Santu, e plenitut di Spiritu Santu a yena mi. Anto di e dia ei padilanti awor aki mi por bisa mi tin pas, mi tin mi tin alegria, mi tin tur kos. Loke ku mi tabata anhelá p'e, mi a risibí. I e bashí ku mi ta tin den mi paden tambe a wòrdu yená dor di Spiritu Santu. Awor aki mi tin un matrimonio bendishoná, mi tin un famia bendishoná. Awor aki mi bida ta completamente dedica na Dios, ta sirbiendo Dios. Mi por bisa mi tin tur cos, pasobra ora bo tin lo maximo cu ta e presencia di Dios, bo tin tur cos. Anto ayina mi por bisa cu mi a logra, manera e palabra di bisa, manera e versiculo ta bisa, busca prome e reino di Dios y tur sobra cos lo bin di mes. Y asina mi tin sigur cu awor aki Den mi ta biba e grandesa di Dios, e Spiritu di Dios. Mi tin pas, mi tin goso, mi tin alegria, i awor aki mi ta bibando sperando e momento mas glorioso ku e binida di Hesus. Ayuno di Daniel ta un ayuno di informashon i entretenimentu, pa nos dediká mas tempu na e pensamentunan di Dios i asina alkansá e bendishon di tur e bendishonnan. Spiritu Santu. Durante e beintiun dianan aki lo bo disfrutá di un komunion mas íntimo ku Dios, pasobra tur loke no ta nesesario i ta inútil òf simpel distrakshonnan ku no ta yuda bo na nada den bo bida lo wòrdu ekskluí. Ku esei lo tin mas tempu pa invertí den bo interior, den meditashon di e Palabra di Dios i den kontenido ku lo aportá ku bo fe. Partisipá na e Ayuno di Daniel i lo bo mira kambio den bo akshonnan i reakshonnan. Ayuno di Daniel, e oportunidat pa agradá Dios.